Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Атранзит алыршаразы. Аԥсни Урыстәылеи еиԥш, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аидара аиагаразы иҟоу алшарақәа ирылацәажәеит ари азҵаара аҭҵааразы еиҿкаау акомиссиа аилатәараҿ. Ихьӡ акамыршәраз, аҵарауаҩ, асоциолог, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов ихьӡ зху аудиториа аартуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аҟәеи Москвеи русеицураз. Аҟәа ақалақь ахада идикылеит Москва аиҳабыра рҿынтә аделегациа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит Москва аиҳабыра рҿынтә аделегациа. Уи напхгара азиуит аҳәаа анҭыҵтәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы Москва ақалақь адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Игорь Ткач. Аиԥылара далахәын Аҟәа иҟоу Москва акультура аусутә центр аиҳабы Александр Бигәаа. Москватәи аделегациа Аԥсны иаҭааит Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аурыс культуреи абызшәеи рфестиваль аҽалархәразы. Ари афестиваль хацыркын Москва аҩнаҟны. Аиԥылараҿы иазааҭгылан Аҟәеи Москвеи русеицуразы амеморандум анапаҵаҩра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Беслан Ешба иазгәеиҭеит ашәҟәаҿы иарбазарц шахәҭоу аекономика хырхарҭала аусеицура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа ахада, Аԥсны афырхаҵа Муса Магомед-иԥа Шанибов ихьӡ зху аудиториа аартуп. Иара азиндырра афакультет, аполитологиа, асоциологиа ркафедра иаҵанакуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абхазский народ должен знать, что сейчас для народов Кавказа нет важнее проблемы, чем победить здесь нам, в Абхазии. Абхазский народ должен знать, что волей Всевышнего на плечи этого народа выпало не только защитить себя, проблему собственной защиты, но и защиты интересов всего Кавказа. И поэтому лучшие дети, лучшие сыновья Кавказа находятся здесь. Мы Абхазию должны сделать Швейцарией кавказской. Самое великое чудо, которое мы совершили, это то, что мы не опоздали. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Муса Шанибов дызхагылаз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа ахатә гәаԥхарала Нхыҵынтә еибашьра иаауаз ргәыԥқәа реиҿкаараҟны алагала ахәашьара уадаҩуп. Иара иааԥхьарала ҳреспублика ахақәиҭтәразы иааит 100-ҩыла ҳаиашьаратә жәларқәа рҵеицәа. Муса Магомед-иԥа иаԥшьгарала Гәдоуҭа иаԥҵан Аԥсны ацхыраара иазкыз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа. Иара ихьӡ зху аудиториа аартра аҭоурых аҿы даҽа даҟьак аанартуеит ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса Иури Мугамед-иԥа Шанибов идгылаз, аус изыруз, исымҳәар алшом, убри ала салагар сҭахуп, астудентцәагьы ираҳар сҭахуп, шәарҭ шәоуп. Ишәҟәаҿы хомоцентризм, асоциологиа абри ахырхарҭалаҿы даҟьацыԥхьаӡа шәара шәаниҵоит. Избан? Маҷк игәы хьаан дцоит иԥа данҭаха ашьҭахь. Абриаҟара аџьабаа збахьаз, са саасҭа шәа ижәдыруеит, игәы ахьшәашәара аҵан дынхоит. Иара ҳкафедраҿы ианҳаимҳәоз аамҭа ыҟаӡамызт, абри иҭагылазаашьа. Аха дхьаԥшыртә еиԥш, ҳара аҿар уиаҟара ҳаизааигәамызгьы ҟаларын, аха аректор дааиртә ҟаиҵеит. Иахьабалак иҳәоит, сыԥсҭазаара даҽакхеит, сара Аԥсны, сыԥсыр Аԥсны сышәжы ҳәа иныҟәоз, иҳәеит. Уахь сҟалар, уахь акәхап сыԥсыжырҭа ахьыҟаз ҳәа зҳәоз, убри аҩыза адгылара ҟаиҵеит аректор. Исгәалашәоит, аамҭа цәгьан, 10-тәи ашықәс, 8-тәи аҟәрышьқәа рҭагылазаашьагь цәгьан, аха Ҟабардатәи ауниверситети ҳареи ҳаусеицура хациркуан иара. Муса Шанибов аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон, аҿар дырзааигәан, инапы иҵихит имаҷымкәа аусумҭақәа. Далила Ԥлиаԥҳа илҳәеит аполитологиеи асоциологиеи ркафедраҿы иусумҭақәа ирызку аконференциа амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аибашьра ҟалаанӡа ақалақь агәҭаны иҟан. Ҿыц идыргылаз ахьыцәцара ҳаҩнан. Даара ҳаигәырӷьон, даара пату ақәҳҵон. Аха аибашьра иҟәыбаса еиланаҵеит зегьы. Аибашьра ашьҭахь абри ахыбраҟны ҳаанагеит. Ҳахьааиз асаркьа захьӡу ыҟаӡамызт, аԥенџьырқәа ыҟаӡамызт. Ақәа анауаз арҩашқәа ҩныкьасон абри ахыбраҟны. Абас Иури Магомедович Шанибов ҳкафедра ашьапы ақәыргылара далагеит. Ауниверситет аҟны аус зуаз зегьы, шамахамзар дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт. Иара даара дласын. Ишьапы шихьуазгьы, дыҩуа, дкәаруа акәын дышныҟәоз ауниверситет аҩныҵҟа. Есымша идеиак иман. Нас аконфедератцәа, ари шырҳәаз еиԥш, урҭ рлагала даара идууп ҳара ҳиааираҟны. Убри аҟнытә алекторцәа рзы хазы алекциа мҩаԥигон. Астудентцәа рзыҳәан хазы алекциа мҩаԥигон. Аспирантцәа рзыҳәан, аҭҵааҩцәа рзыҳәан хазы имҩаԥигон. Аԥсынра ихнагаз аӡыргара, аконфедератцәа рӡыргара, адыгаа рхылҵшьҭра, реибаркыра аӡыргара, абри акәын иара хьаас имаз. Аконфедерациа аштаб апресс-маҵзура еиҳабыс иҟаз Ирина Агрыԥҳа ибзиаӡаны илгәалашәоит аибашьра аамҭазы имҩаԥыргоз аусура, иааннакылоз аҭыԥ. Аибашьраан иҟаз, мамзар аибашьра аԥхьан иҟаз, ашьҭахьгьы иҟаз ианалацәажәо, еиуеиԥшым аформатқәа рҿы, уа санырзыӡырҩуа, сара уи аамҭазы сыҟамызшәа сгәы иаанагоит Гәдоуҭа, сыҟазшәа сгәы иаанагоит џьара Москва. Акцентқәа даара рҽырыԥсахуеит. Ҳара макьана уи аибашьра нас аамҭазы инхоз, избаз, ҳаԥсы шҭоу ирацәаны афальсификациақәа аҟалара иаҿуп. Сара исҭахуп иахьынӡалшо шәара аҿар шәҟынӡа аиаша неиуазарц. 90-тәи ашықәса ралагамҭазы, ижәдыруеит, аҭоурых аҟынтәи, егьырҭ нас аԥсҭазаараҿы уи избаз рацәаҩуп ара итәоугьы. Аҭагылазаашьа ануадаҩыз, мрагыларагьы мраҭашәарагьы дызусҭазаалакгьы дгылаҩ данҳамамыз, ҳара иаҳхаҵгылаз ҳашьцәа роуп. Убарҭ ҳашьцәа рыгәҭа рхынгьы дгылоуп Муса Шанибов. Аԥсны абри Ростов данҭакыз ашьҭахь Аԥсныҟа дааит. Аԥсны данаа, октиабр мза азыҳәаны, ахатә гәаԥхарала иааз арԥарцәа еизиган драцәажәон. Убри ацәажәара ашьҭахь зегьы, иҟақәаз зегьы сыздыруам, аха иара иҳәеит, оперативтә штаб, иара аконфедерациа абра Гәдоуҭа иҟаҳҵоит ҳәа. Убасҟан убра дразҵааит, исыцхрааша аӡәы, абра исыдгылаша дысҭахуп ҳәа. Сызгәалашәаз сыздыруам, аӡәы сыхьӡ иҳәеит убраҟа, Ирина Агрыԥҳа ҳәа дыҟоуп рҳәеит, сара усҟаны арадио Лыхнынтәи адырраҭарақәа рышьҭуа ианалага, арадиоҿы ахаан аус зымуцызт, аха аурыс ажәабжьқәа ҟазҵоз дрымаӡамызт аҟынтәи, сара исыҳәан, убри исзымдыруаз аус саҿын. Ус Шанибов биҭахуп рҳәан, ҳаибабан, убрантәи иалагеит абри аштаб. Нас ԥыҭрак ашьҭахь сҩызцәа аӡӷабцәа, нас сара сҿы иааиуагьы иадҳаԥхьалан, убри аусура убраҟа сара исыӡбеит адоброволеццәа ирызкыз адырраҭара аҟаҵара, нас ателехәаԥшраҿы ианарасҳәа, усҟан Шамиль Хәсен-иԥа иакәын иҟаз, уи раԥхьаӡа усҟак даалакҩакит, иара уи Нхыҵ Кавказ даара дазааигәан, аха сара сиздыруамызт, нас, ателехәаԥшра аганахьала. Нас дақәшаҳаҭхеит, избанзар Муса иҳәеит, иаҳҭахуп, иҟалҵароуп ҳәа. Ну, апресс-центр ҳәа еиҿаҳкаан, убри снапхгара асҭошәа убас ишсылшоз ала саҿын. Нас абри адырраҭара есыԥша ицоз, адоброволеццәа ирызкыз, убри аформат алоуп иҭыхны, нас еиҳарак аматериал иҟоу, аибашьраан ахатә гәаԥхарала иеибашьуаз ирызку, убысҟан иҭаҳхыз архив ауп, нас, уажәы иҳамоу. Аҵарауаҩ, асоциолог, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи ахада Муса Шанибов хатә гәаԥхарала еибашьуаз реиҿкаара, реигәныҩра аус аҿы даԥхьагылаҩын. Муса ақыҭақәа дрылалеит. Убри сара иџьасшьон, ақыҭақәа рҿы ииҭахуи ҳәа. Ақыҭарақәа рҿы дрылаланы ажәлар еизигон, аиҳабацәа, аҿарацәа уа, нас аибашьра цон аҟынтәи иԥхашьаны, аибашьра имцызгьы уахь аизарахь инеиӡомызт. Еиҳарак, нас, аиҳабыра ракәын инеиуаз. Убраҟа драцәажәон. Усҟан сара ириторикашәа збон ицәажәара рацәаны. Аха аамҭа анца ашьҭахь еилыскааит, шаҟа аҟәыӷара ыҟаз иара иҟаиҵоз аҟны, абри ауаа ргәы ашьҭыхра, ргәы арӷәӷәаразы. Уи мариаӡамызт, уи мариаӡамызт, уи уажәы абри, Олег Алексеи-иԥа, шәара ишәҳәеит, авертолиотқәа антәалак, ауаа рацәаны инеиуан ҳәа. Уа иҟан, ирацәаны изыхәҭаны аибашьрахь ицашаз имцаз рацәаҩын, еилкаауп. Аха Аҭынхацәа анадгьежьыло сара еилыскаауеит. Ҳара зегьы ахшара ҳамоуп. Уажәы уҷкәын арра дцартә деибашьыртә даныҟоу, аибашьра ҟалар уҭахума, ухәыҷы уицәшәоит жәаҳәарада. Дара анҭахалак, рҭаацәа рахь иҳамгози, Ҟабардомагьы, убарҭ срыцын сара. Ҳрыцны ҳцон. Сҩызцәагьы згон, сара убрахь срыцны сцон. Ҳаннеилак, аҭаацәа анаҳԥылалак, рхымҩаԥгашьа ахаангьы ишәаҳахьеит, аӡәы заҵәык ҳхәыҷы шәара шәҵыхәала дҭахеит егьи ҳәа иаҳныӡбо уҩыза ак ҳмаҳаӡеит. Аха иара атмосфера уаннеилак, убри ачҳара ахгара даараӡа иуадаҩын. И сара ус сҳәон, пафосла сымцәажәози, пафосла сцәажәон. Избанзар, уи сықәра акәын изыхҟьоз егьиуаз. Абарҭ аҳәсақәа шаҟа иҟәыӷақәоу, шаҟа иӷәӷәақәоу ҳәа. Ирычҳауаз даара иуадаҩуп, шәазхәыци? Ухәыҷы иуааӡаз, џьабаа здубалаз, макьана ибзиара умбаӡац, мамзаргьы иара ахшара имоуп, аха ахәыҷқәа ааӡатәыс имоуп, зегьы нкажьны деиханы дцеит Аԥсныҟа, дара Аԥсны даара имаҷны ирдыруан. Муса абри аус зциуа даара рыгәрагара мыцхәы, инамыцхәны илан иара, рыгәра игон. Ари раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз имаҷын ҳара иҳадгылаз Урыстәылантәи. Иаҳҳәап, нас, џьара ачынуаа роума, адепутатцәа роума. Абри Мосгордума аҟынтәи ԥҳәыск лыжәла сгәалашәаӡом, Сергеи Мирон-иԥа дыжәдыруа сыздыруамызт, Меньковоума илыжәла заҵә даан, лхала, лхатә гәаԥхарала убра дыҩуа дҳалан, зегьы аԥсуаа дрыцхраар лҭахын, иџьаҳшьон убри аӡәзаҵәык дахьаацәырҵыз зегьы. Убри ҽнак дааины ус лҳәеит: «Ира Агрба дарбану, абри лоуп. Бара Муса иҿы снеин, говорит, я спрашиваю одно, он говорит: идите к Ире. Спрашиваю другое, идите к Ире. Говорит, хотела бы с вами познакомиться», и так далее. Ну, и уи зысҳәо, иара убыс ҟазшьас иман, он мог положиться на коллег, на друзей. Зегьы иара инапаҿы ас ирыӷәӷәаны иаанкылан, ус еиԥш дыҟаӡамызт. Уи нас ҟазшьала, уаҩышьала. Ари аудиториа аҭӡаҿы икыдуп еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи рзы иҭыхыз Муса Шанибов ифотосахьақәа, аудиториа техникала еиқәыршәуп. Иазгәаҭоуп араҟа астудентцәа рзы алекциақәа рымҩаԥгара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны адгьыл ҵакырала атранзит алыршаразы акомиссиа аилатәара. Уи азы аусутә гәыԥ аԥҵан иҳаҩсыз ашықәс ԥхынгәымза 32 рзы. Агәыԥ хықәкы хадас иамоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы еиԥш, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿгьы аидара аиагаразы иҟоу алшарақәа рыҭҵаара. Аилатәара ашьҭахь акомиссиа алахәылацәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Атранзит алыршаразы акомиссиа аилатәара мҩаԥысит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Аилатәара ашьҭахь Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ, акомиссиа ахантәаҩы Валери Папба дырзааҭгылеит Аԥсны иалсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь атауар транзитла амҩангара алыршаразы имҩаԥгатәу аусқәа. То, что в нашу компетенцию вопросы входили, мы их рассмотрели, и транзит, мы опять ещё раз подтвердили, что транзит через Абхазию, мы все согласны. Это транзит грузов из третьих стран, если чтоб через территорию Абхазии проходил. Просто рассматривалось, да, в будущем, если в Россию будут идти грузы какие-то, то что мы не против для того, чтобы эти грузы проходили через территорию Абхазии. Через территорию Грузии потом, а с этого у нас запрета нету, он как бы был этот транзит, существует, и он действует до сих пор. Аоппозициа аҿынтә сара аӡәзаҵәык соуп ари аусутә гәыԥ иалоу, иҳәеит Ҭемыр Надараиа. Сара хаҭала сақәшаҳаҭуп аусутә гәыԥ Қырҭтәылантәи атранзит азы иҟанаҵо алкаа, аха убри иаан иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аусутә гәыԥ акомпетенциаҿы ишыҟам аалыҵқәа иназыцҵо Урысиа ашьақәыргылара. Я лично высказал своё мнение категорически, я единственный, который представлял здесь оппозицию, который входит в комиссию от имени оппозиции, категорически против того распоряжения, которое сделал президент, внеся поправки в распоряжение президента Сергея Васильевича Багапша 2007 года о запрете торговли с Грузией. В рамках транзита мы не возражаем через территорию Абхазии, чтобы товары уходили в Российскую Федерацию или в Турцию, или из Турции обратно, или в Грузию. То есть, чтобы Абхазия как транзитная страна зарабатывала на этом, потому что есть таможенное сопровождение этих грузов, и Абхазия может заработать. Мы не против этого, но мы категорически против, когда наши таможенные органы будут оформлять товарные партии, не в частных, не в личных, за всё это время в целях личных перевозились какие-то товары, да, А здесь идёт, говорится о том, что можно там до 600 тысяч рублей частным предпринимателям завозить товары из Грузии. Мы категорически против. Гал араион ахада Константин Ԥлиа Надараиа ииҳәаз дақәшаҳаҭымхеит. Асиа ианылаз атауарқәа азакәан шьаҭа аҭара аҵаӡӷәы амоуп ҳәа азгәеиҭеит Гал араион ахада. Дело в том, что транзит, о котором говорит, что Тимур Хутович Добро, значит, России с Грузией можно иметь отношения и пополнять грузинский бюджет через Россию, а мы, имеется в виду, пополняем военно-промышленный комплекс. Совершенно не так, наше мнение совершенно иное. Мы считаем, что для граждан, для жителей Республики Абхазии, мы считаем, что можно было, сейчас было, до этого была ручная кладь, что можно было уже принести тот или иной товар сельхоззначения в объёме. Не с государством Грузии, не с правительством Грузии мы никаких контактов не имеем, ни юридических, ни прямых. Наше мнение, понимание, что это для наших жителей, можно пойти, кому позволено пересекать границу, принести тот или иной товар в объёме, по наименьшей цене для выгоды наших людей, для выгоды экономики. Таможни работали службы, и тот товар, который перемещается, так ли или сяк ли, там 50-килограммовые грузы или больше, чтобы он подвергался таможенному оформлению. Всё остальное уже будет обсуждаться. Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа зҭагалараз иныҟәо атауарқәа рахь иԥхьаӡоуп аиҭаҳатәқәа, ажәлақәа зыԥсы ҭоу аҩнытә ԥсаатәқәа, аԥстәқәа рхәы, ақыҭанхамҩатә техника, амашьынақәа, амашьына маҭәахәқәа уҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны адгьыл ҵакыраҿы инарыгӡо аинвестициатә проектқәа аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рыҭаразы ақәҵара. Абри азы адырра ҟанаҵоит аекономика министрра. Аҳәынҭқарратә программа иазԥхьагәанаҭоит апроектқәа ирыҵаркуа ахарџь ахәҭак ахахьы агара. Аҽакала иуҳәозар, апроект иаҵанакуа ааглыхратә мыругақәа рыхә ашәара. Аԥсны ауаажәларратә палата онлаинла иалахәын Урыстәыла апалата аҳәаанхыҵтәи алхрақәа рылахәра алҵшәазы имҩаԥнагаз аӡыргара. Урыстәыла ауаажәларратә палата ажәахә ҷыда азырхиеит иара ныԥшҩык аҳасабала иазлахәыз, Аԥсны назлоу аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы имҩаԥысыз алхрақәа. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс хәажәкырамзазы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра анаԥшыҩцәас ишыҟаз Урыстәыла ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Ари аусмҩаԥгатә аҿы иқәгылеит Аԥсны ауаажәларратә палата аиҳабы Гәлиа Кьычбеи алхратә комиссиа ахантәаҩы Дмитри Маршьани. Аԥсны апрокуратура аусзуҩцәа ҩыџьа рмаҵураҿынтә рхы иақәиҭуп. Изаамҭанытәу аттестациа амҩаԥгараан иааԥшит Аԥсны азакәанԥҵаразы ирымаз адыррақәа шыԥсыҽыз. Аттестациа амҩаԥгара хықәкыс иамоуп апрокуратура аусзуҩцәа иааныркыло амаҵуратә ҭыԥ иахьынӡақәнаго аилкаара, рпрофессионалтә зыҟаҵара аҩаӡара агәаҭара. Абри атәы аанацҳауеит атәыла апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа 91 шықәса ихыҵра иазку иҿцәажәарала. Ажурнал риубилеиқәа азгәаҭоуп иахьа иҳалагылам ашәҟәыҩҩцәа Гьаргь Гәлиеи Даур Занҭариеи Никәала Ҳашыги. Ааигәа 70 шықәса ихыҵит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу апоет, аҵарауаҩ Станислав Лакоба. Икьыԥхьуп иажәабжьқәеи иажәеинраалақәеи. Апроза ҟәшаҿы иануп Владимир Занҭариа иажәабжь ҿыц «Ҿамҩак аҳарданҩы». Апоезиа ҟәшаҿы Енвер Аџьиба иажәеинраалақәа. Сынтәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵит. Уи аҭоурых инарҭбааны дазааҭгылоит аҭоурыхҭҵаарақәа рдоктор Виачеслав Бигәаа. «Аиҭага ҿыцқәа» арубрикаҿы икьыԥхьуп Уилиам Шекспир ипиеса «Акрал Лир». Уи аԥсшәахь еиҭеигеит Геннади Аламиа. Аҭҵаарадырреи апублицистикеи абызшәадырреи рыҟәшақәа рҿы аԥхьаҩ иԥылоит Аполлон Думаи, Владимир Аҳашбеи, Саида Ҳаџьымԥҳаи, Валери Кәарҷиеи, Елисо Сангәлиаԥҳаи, Ева Ҭаниаԥҳаи, Шьазина Арнауҭԥҳаи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер иаарласны араионқәа зегь рахь инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла шьыбжьаанӡа ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшын аӡы, аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.